Bonjour tout le monde, c'est Esteban of 12. Désolé si j'ai pas fait de vidéo pendant 2 jours. C'est parce que mon micro ne marchait plus. Super. J'aimerais... ouais, du coup, on se retrouve sur Car Crash. Parce que je vais regarder une vidéo et le jeu m'avait bien plu. Là, mais moi je peux pas regarder ça. Bon, non, je veux pas aller sur Google Play, non. Désolé si y a des pubs, mais bon, moi je peux rien faire d'autre. Du coup, désolé s'il y a des pubs. Et du coup, elle est où? J'espère que votre journée s'est bien passée. Puis voilà. Qu'est-ce que je voulais dire d'autre? Mettez-moi des jeux que je voudrais faire sur mobile comme vidéo. Et puis dites-moi une appli où on peut faire du montage. Parce que moi, il faut que je m'entraîne pour faire du montage, genre. Et du coup, vous pourrez me donner des How can I get Robux? Download this app. Je veux pas, moi, je veux pas. Et je vais faire des vidéos sur Roblox, Clash Royale et tout ça. Mettez-moi vos pseudos en commentaire de Roblox. Comme ça, on pourra jouer ensemble. Et puis, ça vous fera plaisir, je pense. Enfin, non. Je sais pas. Du coup, voilà. N'hésitez pas à vous abonner et mettre un petit like. Et surtout, mettez la cloche de notification. Faut jamais louper ça. Parce que sinon... je serai triste. Voilà, je serai triste. Voilà, je vais bientôt arrêter la vidéo. Parce que voilà, moi j'aime pas quand les vidéos durent trop longtemps non plus. Après, personne ne regarde mes vidéos si ça dure pas longtemps. Parce qu'après, tu fais des vidéos trop longues, les gens ils voudront pas regarder ta vidéo. Parce que ça dure trop longtemps. Du coup, moi j'aime bien pas faire trop longtemps des vidéos. Du coup, voilà. Du coup, là je vais bien. Après ce parcours, je vais arrêter ma vidéo. Et puis, on va vers les 10 abonnés maximum. Et aux 100 abonnés, je ferai un live. Voilà. Je vous le promets, aux 100 abonnés, je fais un live. Parce que là, j'ai que 4 abonnés, du coup, ouais, faire un live devant 4 personnes, pas trop envie. En plus, ils seront peut-être pas là. Alors, tu vois, pas trop envie, quoi. Alors que si je fais un live avec 100 abonnés, je sais qu'il y aura au moins 20 personnes, je pense. Very strong. Bit to him, bang! Whoa! Whoa! As I don't think you are, bang! Je vais vous arrêter là pour aujourd'hui. Et puis, on se dit à demain. Ciao!